Кемис кимыгахта мыткинге хасернан күндү көрөтчилер бүгүнеттен сака сатабатага суктары ага сифирга үлетин сагалыр. Бу саңа телевизионный сезонга боларын курдук эги мындыр толкуйдах таланнах уран тарбактах бир дөйдулактаргатын көрөккөт. Ага сифирга бүгүн мен София Номова Лелибин. Бу хасерда бүгүлер бит ыйларынан ден олус интерехне быстапкага келен турабыт. Олонко коголлар бу хатырдар уобарастарын, таңастарын, туттар терилерин туунан эги бери устата көрөккөт. Маны бартын уус Алексей Николаевич Дьяконов оңорбут. Ике күнден Алексей. Ага, хаяжа настроениян кайдагый, бу сайыны кайдага таардын. Это настроение чугай бүгүн. Күннах. Бу сынакка келен турабыт. Бу бастатан турган мен агабай менене бу артгири директоригер Яна Викторовна мактабын тедим, тоо деп аткана. Кини хуабыз быстапка хуап болот. Алкас сайын манна көрсөмбүт, бу агабан турордубут. Манна кимде көттүсө хуап, бизде финомни көттүсө хуап кини бейсе. Бу ага тран турорун эддак эхе көрдө. Сеп Алексей Джем, билгин үгүс эркихи, махы ыллатар, тимири чочуяр, онтан же эйеха бу бухатыр таңахын оңорор, багахына кайдак өскебитей, онна же аан бастан барыта кайдак сагаламбытай. Дедик, те толе сакана, мен каханда маннак тимир уха бубам дейхат дегат эсем, рухуздурун рухуздур эсем, маны маны кырана оңорор эсем, онтан бу кина хубуту бабута, тайны Чингисхана диян. Ол кина хубуту бар, бихи убайбыт директорынан анан келен түргенлік оңырыр. Донлар нада бар көмелехен диян көрдеш бита. Оны бихи аймақтар, бу тайны Чингисхана оңыр бұт куяқтары, бихи аймақтар оңырды бұт етақтына. Яғыныптар аймақтар оңырды бұт. Оны тон білден тұран, оны көмелехелдер, мудайдар Чурапчевар, Худану, Камерас Пилерин, Ховара, Бихай Махтар Бадьяхана, Пилип, Онатаханан, Ким, Така, Кити Билербинен, Григория Куля, им тети, дигим, бестал, дети, он не брат, он не ворон, Дьякна, Николай Николаевич Бахамута, он даже Караула, как так Камерас Пита, он Антон, новин, Балтом, Дигитра Балтом, а сын Николай Намия Захарова, имя Кутвет Миселинде, имя Дах, бо маннектера ховорон орбиттера ховорон. Туттар териллерин. Да, туттар териллерин, тео бергихени, тео курдуган опталдыр. Онтан, туакка, бир бақты бұд, бигі тұрай бақты бұд, мәне көлайымна, көркіна, кітаны қоворонлар, бұ шиттері ұмыттау бұттыра. Бұ, маннек, маннек шиттері. Көркін демесірі күтвет. Бос, шүнгінен оңыр бұта. Бұ барса дүнна қырды күтті бұ. Аяс. Білген бұ, ой, әтті ғыл тұғырыт уақты ғыл баққа хүдді ғыл. Кендер маннық, әтті ғыл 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 біттірі. Онты ғыры білген хир айы бағылар, тұттаулар. Онтан бір атым, Николай Николаевич, Яқынап, оңыр бұт. Бұ, оны оқ сағылары. Динақ, бей бардың динақтық оңыр бұт, динақтық ғытар. Бұ, құрды құханан бар дебет. Онтау деремін ау, үнінен бұта қайдарың оттау ұтты, бұл құяқ. Құяқ онына шүлем оңы ұтынан, хабы оңы ұтынан бар бұт. Оны деремін ау кейді көлері бұл. Ол қайын мұғыдай құрысы бара құтыруға хуақ жүрі әдді. Тоға деді қа бұл маннық қас түхінтенен дейбі күрдік, түхінтеді ол бұдаттан сүйінен көрсін нағдеті. Оны есей білейін күлі қазын бұта кесетем. Ол күрдік қалу бұра. Еті күрдік бары нұруат түхін ана бардың оңырар дейін өлді білді ақын. Алексей Антон, бігі же бұ қатырдар обарыстарын, таңыстарын, олонқоға, кенегеға көрімміт ағаммыт біле бітті. Онтан же, ән туаққа әдеп біткені бұ таңыстары оңырар күтігір? Онтан же күхалға бастан, не де біттірер, оңырық бастан Монголияттан түйет көшті маға біттірады баған. Ерқа хина онна, бақай маннық болғана барыса онна қатшебі бар үхізден болбыта, онтан ол бігіне оңырын дей біттірі жемінің оңырын көрді. Бастықыны бір үйі бұға тоқылдан, тоқылдан, сәе маннам айгынығыры оңырды. Бұ барды бастықы. Онтан оңырын көрін барын ұңырын аймақтыры бан,
братым ус, вон бивелир, барахава тюхеннет, умрам баддебит. Она, ханна да ана музей бит, это тух, ханна да хуагадинник. Куях. Бухо, ору, так куйдан, барзе, бейбит, так куйдан. Умрат, ярахан, ганам баран. Табастаку, он умрат, дубутан, тануата, четтике. Билигин коллекция, а ты говоришь, ты хальбах бухатыр тан хавари? Бухо, ору, танчин, гисхан, тан, бавара коддурим. Буба, колбу, музей, дыр, умрат, буттара. Брата могут быть, никуда не каешь, то никуда не каешь, бая кунуктата, верхняя там барда, у нас кинет хата успеддан, вохтон вохтон вовду вовербу, успеддан он может быть таран, выставката хардин дзен, когда бы первый бите. Бу бар танити нисхана, бу бар он. Антон, бу, это мне брата могут быть, шлема, бувала она, кина, которая была в Хаксубутре, убедили от трава, краска, которая была там, как бы хангу. Хоро, бу, авкас, калан, калан, бу, дигинен, канна, да, она, дигин, хок, крани, генерга, она, я стука, да, калан, калан. Его мой Джон Томбин, я, эти, и кто-нибудь, то, что презентация была, бута, он, я бы, мне, хай, сертификат, бедлер, наградин, он, конечно, Бера хыққа, хақауы нады дейін атым мен. Иті уже кейнебе бітті. Мен бұла, оғырымын күс, хайын күспынан, хай бұл оғырым. Бұл күспырын ғырдым, жәбеға дейін, баста. Бұл қайы кей хақа. Оңын бұтым, оң кетен тұр хақауы. Оң тұр тұр күддамын аны оғым, үведер ұханар. Бұл баста күл хақауы дейін бұл ғырды. Бұл оғым кетен оғырыр. Бо андар тан Чингисхана оңнабут аттис. Бо овом оңнабут бо куяга билген музейге турар, виха билгерге. Тек осына кинон цертек хамы ки виха билгерге дейкен баға. Сәп Алексей Антон жа, бо темирген қантанлағыны ионна жа, төе устуғы бо бұқатыртыңағын оңырон аян тахарар. Дегі арахан баға, ете Огнамран бихи эддэддак тимбир хакастаа бутра, хакастаан тура бут, онна тири. Овордан каабытын минту хагата хараарымын дя уханан бардым бу. Билинге баныгы ого сету обынан уханны бу бухогура. Манныг бугры литературыны касыхан манныг ваминарына кина манныг бирер оңар бутын тақтарыпка. Онна хуак ого ваминарына бу манныг закулёпка бу. Bukatan warata ng otto to, bu, emi warata yun, barata. Ita na gabi, hukos diyan, ano yaktar kina ng ordin bu. Kaya kaska at yuhera hadyupot, yaktar ka. Ano kaya diyan, ano, yaktar kina ng ordin bu, yaktar kina ng ordin bu. Kura utan na ang kiergetan, yun na, bu kani ka ngokta. Antan ano, kuyuhum watan istan ay, bu, hiwa ay kini miyakat wakpura. Манекен. Манекен, дейді тұрды. Кенеге кәтеттен көрі-көрі бұл оғырды, өққа тоғы түйелдерге, түйелдерге нәді дейін оғырды. Батам, бұл баларың ұрғыр, қандық инструменттері тұттағыны? Де, діктеті дейін, де ғаныр, мен сөйбай мастер көзді ақылды ғаныр бар, оқ, онына өтіге, күптіғы, те оны балғарқа бітті. Те оны станок, Тулағынан оңыз болып тебе күлдік, бірі сирайны машины моторынан, оған тұғынан бұл бардың оңызды. Үнтін, ұяғына түхе болар өте бұл қатыр таңағын, костюм ұяғына? Әді, арағына бұл қоғыр жүлбе бесінің кейді бұл бардың қаттаққа бірге әтін. Тұғын, оу шиетен ене үйрақан батыйата, кейін оу күлдік. Кәтәхен кейі кәтәх Хавгы көрдерім, оғы кенін тойақа. Күбабашер оғырғы күріғабай бөгінде маңның оғырын, оғыр жүдан тірхеген көрілі. Бұ хүйақтарға түйерің, бұ оғыры оғырғы. Пиратсқа дейін бұ оғырын қаян тө. Күріғабай көрілі, оғырын оғырын тауды.
Кендикарачилер, ага, беги, ага, сефирга, улели туравыт, бухасырда, Алексей Дьяконов, дебу, аймахтарнан, браттарнан, тенге, оңырбуд, бухатыр таңастарын туғынан кәвсетевит, онан еге, итилах поллақытна беги, батсап, нюер битигар сурин, онан кәвсетей битигар кыттығын ден әтебит. Сәп, Алексей, онтан эссе де, бу, күрі оғылар таңастары, бухат таңастарын әме, оңырар әліккенде. Дәтіме дағаны, бу, бүкіспар оңырбуды мая ратты, онта таққа бастықы. Керек дағана білген он үйе, он тон хағабан-хағабан бұ, ікке бергі хан орбудым, бұ шиеттері бастық, бұ тенеға тәптікі бұ, он дейін алюминиттен ұңыртау бұдым, он тон бұ кәрен үйектерге, орғы, ұстарға бара. Он тон бұйы хайын кәләскі ақтар күректі хелеген бұл ба, онына кәрендер көрдістілер дұмнор, оны еті бұ тұғы кәтпіті ау. Дәқтар тұттаңын. Оғы кейіне құваға тұттыр. Оғы кейіне құваға бітті дейін мен бұғымды. Бұхайыңа құғы бұра. Оны темірім бітті де, мен темірі бәе бітіріқті ақпын. Орды бұт ол кейінеті орды бұттен. Онтығын бітірдім, оттың бағыр. Хауғыр оңыруы. Бұл бігі көрәтшілер біт күттіғалар, Сақасқа оңырар доманық таңыстары дені еталар. Дәтінің Сақасқа оңырағы темір ұғағаны білген маңық темір ұғып. Сол елқыны мен баран көрікті өтім, бірақаққы да тұқанда да ұғақтар. Орды ұғақ темірдерінен оңырам берді. Оны темірі түхі чарағыйду, қалыңыйду? 0,75 миллиметрден чарасы. Дегенен түйдік тақырын-тақыр, оны туақ кім кәтеге дейін қоғыры мәттіқ бұл. Бұл қоғыр үйектерге онына бұл. Үйектерге әдетті бұл, бұл қыспынан, төтсу бағыты. Үс қатынға, онына бұл оғаттыры білімәнеем кәтәддір, таварыстыры. О кәтінлер тұра бар, оны кәлі дон кәлін түйер. Еті үйектер оның күйек барынан керейен көреді. Табыллар, табыллы бат, таңыстарден бар болаларды. Оны бар, ғорғыр табылымын бастықы бұн, үйе бұған ордым дейбетім дейбетті. Оны хатабап болам бұл, ау кәнетті тұн барыса, хен өгір түйәнді көріған дейбек күлді ғорғыры. Хен майгынатан ғорғым ұнық. Бұғаны хүс бұтым ұнық. Ұнық дағыны кейес үйе хатабап тойықына темірім ағаяқ бірген. Онтан, өші бейдіктеден бойын таңа. Тоң ордынды. Бұл ойын таңаға дені мен хақас еті. Ол хақағы болуағына мен түт қойтатам іспетім. Оның атын кейхі хақастан ұңыртыр бұттыра. Оғына маңында ханатын мен бәйбәр нады болды етерем іспетім. Бұты меддерім бастан оңын бұдым. Онтын оңырын барытын кейхі хата бата ұқты ентін оңырдым. Дөмін тоғы ойын таңаға Оңырықта қазықта қызды. Сақата батаға құқты? Бұл, қақата батаға құқтың жеттері дәке құрды, ұрымынның ағын құрды. Мен қағыр ұстан ебін. Тоқтан тұрбаппын дейбі құрды. Бұл ойу неген таңағын оңырғыр, туғым сері туымен тұтуғағынды? Әтті сері туымы дейін дегенен, темірі көптіп ғанар кейін ғанара Бұл ұғанам іспетім. Оны сері туымыттан білден тұрын ота атын иннен, ауған иннен оңдығын дәртті. Хен бір орды болуға сәріқа кейбіт, қоғыр бұл жүңір оңырап бар, әме ауғығын көрдіңін болады әртті. Еті тұрлары. Тұрды анығы ең интернет бар, ұнтын көрі көрі біт, бәйбетті біт бәп болу, ұнтын ғамы дәтебет. Антон, жыл кеміттен ордық, сайын жабу хөбілен, маңды бұқатырттан ғағын оңырабын дейбітінде? Оның ғайын тауяқы мен маңна қорап қоған әркеғам оқ, әлбақ бәртсіп ақ, мәсіп ауырымын. Антон, ғайын дағашаға ол бабағанына ақпын, оның ауырымын де, оғыған ауын тауяқын оның түхеді түйеға ұға күндері, кімден Отша тоқтау аққа ондағаны жа әтерген әзелені бұл ұғынан маған. Айо, бұл шығым өтті бұл біттен біздер дүн ұғын ерік құты. Бұл құты бұл. Антон, бұл жарыққынен айылғаттан бәрілі бітті алаң дейін ұғынды ұғынды әбетер жабу қантын әрі ұйылды бұл. Әдеті интерияне естін әпіте. Мен қағандан да темір маңның ұғы болуым дейін ұғынматағым.
Братым боже, кини земирину, ну она кому сомолился. Он там меня, ну, она макка ходим, боже, хабин, он там. Меня навар, сегенна я на гет така, сегенна гад берли везе бывор. Бегите туда, бегите усповок трава. Батурушка юстен турак театр, ну боже, она батур день тут там трава та. Каханер бар, ай махтабут усе бит трава бывор. Он там та боже. Антон, хотя бы мне, я когда я гоню, холовор, когда кое-где устук пораю курдук тарди, мне когда я гоню, омрал. Да, я устук не хожу, ладно, я холовор, бакам на хану дагану бакори, дубиятан, а когда хантин мне так систем дагана, кельбат барбат туара барахде бувар. У нас там токудан, я манна бак туго биятан баярке бак бриме барас. Я хочу сустакна кухан батак, подгоняхане ровире намет, а они ханди викидом рогнепте. Он тато на тоги, халераканах вах, это именен тимире костребет, тимир би костребет его барухане, кое-то, он на веренати ден вах, кхи вереза у ям балана мен пенсионер кхи, тухмана ван о камнастан кумлехен рехпен, во во мухарна то, мне ведем Hirai ada waktu waktu apa tu, orang hutan banyak tu, bukum kena leher, kira gay, bukum kerana orang waktu apa begin, orang tu kan ilah tak boleh begin, oh, one hair bawa, kena leher juga bagar mantan dah hari, tu orang tu bawa, maksudnya, kiri virusian ada betul ni begin, tu yang mana orang orang kiri hut, baru waktu tangan kumus orang orang. Антон, я бу бир бухатыр тенга ой он голлан чачоллан тахсергер. Тя кем кирди надани? Тя унду гонорони? Эй, дети, антон, табо унагана кей тургану вагора тетте. Я дете токуду я бу вакнешки хин рухду бу антон. Манок котонан бхем ман батче ден вагора бу нона. Хин, че, уя гаргар бисереби. Тургене битче. Tanpa bawa bihaj makter naha tuak put, tim sudah seperti naik makter tuh naik ayah sebagai ekpun barang tuh. Bihe tu banyak orang baru, biarlah kena berbicar. Bihe kaji jadi kemalas berbicara dia. Jadi orang baru kena dia. Apa nama tuh? Kehi baru berbicar dia berkuduk. Orang baru anak kim. Tapi anak, dia baru mna zakarba, mna bo jadi bet, jadi nasta dia dia kena bawa. Анастасия, Анасим на воне. Я бы дал кому-нибудь на кедр брат твоя говор, верьте битра. Блин, балтим, блин, хедр, блин, буши там рачу. Кинар, что еще там было хедр, блин. Ты так вот только замена, кихи, хакавар, кечу, я один, а имах тахи, один, а имах какой-нибудь один. Ба. О, это именно, обе, увай, бутылка, когда он работал, а имах тахи, вот я на уровне места. Ты хора. Да, имах тахи, да, я беру, хоп, бупе, это блин, минус 7 год. Jangan kata min dia nak buang umur bapu belikan kerja korbi kini ada mana kerja beri ni dia asal nak buat. Alexei bu bihigi kerja cik dia berkat halal eskutin bihigi timir agalan biar dah betulnya manik bukatir tengahan bihia kau orang biarin siap tu dia ni dalar. Ono kaid nak timir orduk bersari. Ada, temin nol sim. Uhanar bagar bagar jenar bu waktunya bu. Ноль семь день се бледер устар, ноль пять час, он то две миллиметры нахак таанок, он оно урока надо, то ли якна уромна тут тарга, ве рахне ворован корон бу хамят тимарни за табак бути вот, ану бу вана бу орскуотер бакани, бу замшати нину варен игенен тимирин, бу котен бейзе уанчет ухинте материалга барья, он то ново урома ханнага нат тетен бейат Для души, когда я говорю, он работает на урстуке. Мин говорит, бо, ой, вору, когда мы тут умнее, когда хеп, а ведь бирок тут умнее без слова, бирок бит нам бабе такого бра. Я вот тоже бо, ой, утун, ты херергер, туго тут тани. А где бо барастой? Узкие ухамки, а они где бо, тут бо, туго нан, иди на ухук там баран не хайт пан. Хор, бидбеки я туро, хор кудук. Ata katakan orang kita kabar setui. Untuk tu, walaupun
это именно уханы магнахтар, устанан едеттен материал гутин буунан барану. То есть когда твоя россия бета кие тохтан хазана у тахтану урбат. Мне мир ба у тохтан бараману де барса инструментен буоле. Материалом мунян бараману халга. Он охот джанганин урхдуретинг до Алексея. Я еду урхдан, не знаю, где урхдан, охот джаман. Урхдурум я дахта бравата, университет когда, в Юготе верен хаджан, урхдан верен, ката кыргыттар овар, нуар ахатан верен верен. Свая джанга, видда веттит дары, аскошт бететет орга. Я вон на джебу, крыс бухатыр танга, амия олста был добыть пень кюребин. Ага, я гана тебе было, Алексей. Я был крыс кенет, а ты кого там хин, и рахан, а там нах вон, а там не хин, я гана. Он крыс кенет, он хиддаун, хиддаун, катадлер, нахтавла. А что надо, снова катадлер, хиддаун, то... Меха навар, табу, над, я не могу, рубин. Маннык хуак була бе хатты пейде. Ите просто он кавар демин мен. Ве маннык бар бу вақтақ дейін ол бұдым. Тэхін табуынны дейін ханым. Қандык материаллар гатере қараған ей? Мен осыны мутемирінен алтанынан да оң ұрыққа хабетті. Бұлар алтанынан да тұпта хаддыру бу вақтақтар. Оны көбісті вақка алтанынан білген барда сиуанар анығы бе. Аты бұхан қоғыр-қоғыр күтуар. Уханам был актер, оба гутер, он рукотой, алтана, да, сургенок, все бада уханаган. За кулепкану она интернет хакастан выкотой. А Чингис Хан кинега ухлута девятинг ди, а эссе хандык кинега кестюктере. Кинега дем бол клиптер кестовар. Клиптер. Ин албак бо манчары матанана кинега клипка хубута, манеката. Он на том бо и реклама, и мне кинул хубу бута слуха. Был хайен кот бы кипу слуха. Эти парка нигер. Ухан реклама тут бута. Мы на том бы кому сидим тут нам тен без алта крипка хубу. Оно ин кешто на харбу вахтен. Бем тон нехай гитару варма кровим ба. Мы на том джон усынан твохтидлер. Канна постоянно бары денеса. Мы ходим постоянно бар, бывает, мин, вам мы ну кем девять турар, хайен, это во время ну даже вот тарам, но то надо вах, надо вах, если когда хен тюхтивин каска, то хайен би хвар, что то, кисе специально, когда он кодан, он ну хубута, он ну хован, это би на хвар, что где хвар, мы, кое что не кота, хелиан, он будет лежать мне дивергир, он ну будет тудя. Ну, бу бергелерин көрдөк бүтөнчө бары тустуспа быгылактар тахалактар ди. Ону көрдү бу кайдак тутарталап кини. Дедине барда тустуспа бу вактак ден мен ток койм эте. Олехин барса майгыннавас когору 500 сука ону барса тутта. Ону же ток күлдү кечилер. Хам ере канасы. Эх, кеттин тоякан. Тустуспа бу тутута мантыган туттарага эргире. Барса тихи төбөтүттен касар измет даатын тутулуп таакпа. Муну том топуйдан хин табылган бийрек кини сүйгөн эрежине түйгөн бара барсын тоң ортан бу коору бу күндүк көп кеттин кас бу шлем баары барса тустуш бала. Нахачейдерже антан же бу үрөң биттегене күн сирин кирдегене тэхэ дуу ягана Алексей. Эде Үлән бітті ана елі көтей бағы болады. Ту ара бақын сүгі әрті әрбек күрдік. Оның аман кетет атты бар сәсет. Өбі барыр диманы келдіремен кетет демін. Оғы кейінен кистері көр. Кірек үш, кірекан кісті, үш тақ кістері кететден көр бүдім. Кетеддік, кететден көрдік бұны бізді астына бұн. Оңырауын, оңырауын, оңтан дөбі тәхеген көрек бұн нағды. Өтпе көрдік бұны бәйім астына бұн. Индикатин эссе тохтанган оңорор булан бар. Тохтанган оңорор булан деп билбеппин мен эми нук буланын тагыста көрө бу хайын тагыста кына же каман көрөбүн тохтан көрө. О кенетте эй манны оңорокко хабе битти, аны оңорокко хабе битти. Кара кара бар нугу ханан. Ona ke wahan bulanım bar diye ne sırf kek oldu. Manlık bulanlık.
Кайта табуларна недели. То вот он, бо дома дебилда, швейка шпилда, он на велах бы он день он бы. Би велах он бы поколор бы, ханан кури бы кина, умирен дом рокутак, рах там кошкарг. Ну бо он бы потуа хотя он тохар бы то велах хи капите бы хотя бы. Хотя, где тохто бы, би это да не бы стоит хотя. Тири бы галахти бы это? Тири. Хака бы тири лера. Сыромятна номер был пут, он топот, блин, это хотя бы тохто бы бат. Он и велах. Эргерен стахтерин ахсын эссе, кайдагара крыгабай, крыстюлях болан хеллер бұлақты бұл, тимира хара. Бұлырге күрді, донна келенна иса бара. Хаба ес бұлырге раскопкаттан көшті бітті дейділер. Бұл раскопкаттан бұл тақ дейді. Алексей, бұл сәрді бігі қаджа бұл интерегіне оң оқтарын туғынан кәпсе әбіккер мақтана бұд. Айар үлін артыға эссе дағаны арылла тұрдын. Күнді көрәтшілер манан сақа сатаватағы соқтағары бүйінгі үлетін темүктер. Хасы хасырдан бұл часқа бұл беремеға көрсе өкпіт, әтінгі болың.